Руслар Бахмут ве Авдеевка жибарында қаршылық көріп чекілмеге мечбур oldu. Баштапта қайдеткенлеріне көре, душман эсас күчлеріні Бахмут yönelişinde топлай. Жебенің бұл қысмында işgalciler бар силясынен атеш ача. Бұнен берабер Украина арбелері позициялары ве цивиль объектлеріні ұжым етмек үшін учақлар құлланалар. Ава бозылғанындан себеп душман авиациясы сирек учы башлаған. Через низький рівень укомплектованості особовим складом танкового полку резерву, техніка військової частини, що була переміщена на Запорізький напрямок наприкінці травня поточного року, передана для доукомплектування танкових батальйонів, що входять до складу 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. Женептеки позицияларда душман Украина арбелерінің әрекетлеріні сыңырламаға тырыша. Оның үшін тоқтамадан танк, реактив системалары ве артиллериянен атеш ача. Для уточнення положення наших військ, коригування вогню та контролю проведення маскування своїх підрозділів веде повітряну розвідку. Продовжує вживати заходів із забезпечення захисту мостових переправ через річку Дніпро. Бірінсан ілі колды екі кіші яраланды. Бұл руслар тарафындан Чугуев шеері ұжым етілмесінің ақыбетідір. Ишгалжилер ураган системасынен кассета мермілерін атқан. Харьков илетінде милли полиция хабер еткеніне көре, ілі колған ве бір яраланған Русия ватандашларыдыр. Еркек Атышев олғаны вақыт ос евінде болуна екен. Сабадан Украинаның душманның ава ұжымына қаршы бөлігі бір душман ракетасына ұрып түшірді. Полицияда хабер еткенлеріне көре саба саат 9-ларда Харьков илетінің сакенлері Патлав ешіткен. Патлав ерінде полис хадимлері С-300 комплексы атқан ракеталарының парчаларını тапқан. Руслар Кеннеди Миколаев шееріне ұжым етті. Сабадан олар С-300 системасынен ракеталар атқан. Ракеталар супермаркетні виран етіп, чоқ қатлы евге, илячхане ве да бір қач түкенға зарар кетірді. Екі кере ат спорт мектебіне ұрғанлар. Анда бинаның пенжере жамлары қырылды. Бұл сефер хадимлер ве айванлар зарар көрмеді. Украина майджелері Херсон жеварында олған Чернобаевкадаки ишгалжилерінің базасына ұжым етті. Бұнен берабер Украин учақлары ишгалжилерінің уч мудафа позициясына ұжым етті. Бұнен берабер Баштанкове Берислав районларында душманнан силаве техникасы топлы тұрған ерлеріні ұжым еттілер. Пивден оператив командалығының малюматына көре, онларжы ишгалжы русларынан 2 Т-72 танкі, бір гаубицасы, 4 пияды аскерлерінің арабасы, педигер зырхлы техникасы яқылған. Ишгалжылерінің там ғайыплары шымды сайылмақта. Украин захиресінен Разон гемасы Түркияде координацион мерkezінің тешкіруына кечеп өз маршруты еле кетмеге азыр. Саба Түркия лиманына Украин Мысыр бұғдайынен кірген геміні Украина, Түркия, Русия ве бірлешке миллетлерінің темсілжілері тешкірді. Украин арбелерінің ярдымы еле Разон гемысы Истанбул боғазына қадар барып етті. Украина инфраструктура Назир Александр Кубраков қайдеткеніне көре, бұл гемі мисалінде Украина бірлешке миллетлер ве Түркия арасында имзаланған аңлашма еріні кетірілмесінің незарет етілмесі бойынша кереклі тедбірлер кечірілмелі. Разон бұл женг башлығанандан берілі Одесса лиманындан Украин захиресінен шыққан илік гемідір. Ой уғынлаштырылған боғдай коридоры еле кечті. Разон сиері Леоне байрағы алтында Ливанға ел ала. Оңа 26 000 тонна Украин Мысыр боғдайы юкленді. Шымда Одесса лиманында 16 гема юкленовге өзнев бетіні беклей. Украина президенті қайдеткеніне көре, Украин чіфчілеріні бұл ихрач пек зарурдыр. Чүнкі олар невбетеки сачув мевсумыне ресурслар топлай. Наша мета зараз, щоб була регулярність, щоб коли один корабель виходить з порту, мають бути вже й інші судна, і ті, які завантажуються, і ті, які на підході до порту. Безперервність, регулярність – це потрібний принцип, потрібний усім споживачам нашої агропродукції. Вже багато сказано про те, чому важливо відновити український аграрний експорт. Додам зараз тільки одну деталь. Експорт цього року потрібен, щоб у наших фермерів
та агрокомпаній був достатній ресурс для посівної наступного року. Це питання продовольчої безпеки вже і для нашої країни. Зараз забезпечується наступний рік. Ең азындан 10 инсанны ишгалчылар Кырымда тутып Номан Челебежиханадына батальонға алақасы олғанында қабатлай. Бұл малыматына Крымсос Аққұротчылы тешкілятынан талелжесі Евген Ярошенко білдіре. Евелсі Руслар Номан Челебежиханадына гоныллер батальонына террористик оларақ танып ясақ етті. Ресми olarak o Номан Челебежиханадына 38-ci territorial mudafa gönüllüler birleşmesi adını taşı. Ama buna bakmadan Kırım'da işgalciler mahkemeleri kanunsuz kararlar çıkarıp Kırım Tatarlarına takip etmeye devam etti. Takip etilgenler arasında Edem Kadyrov, Fevzi Sagancı, Dilever Gafarov, Nariman Mecmedinov, Aydın Mamutov, Mecit Ablamitov, Rustem Gugurik, İzzet Gıdanov, Arsen İbrahimov ve Rustem Osmanov. Kırım platformasının 2. samiti avgustun 23'inde onlayn formatda keçirilecek. Bunu Prezident ofisinde bildirdiler. Onun oturuşuna keçken sene iştirak etken 47 devlet vekillerinden gayrı Asiya, Latin Amerika ve Afrika devletlerinin temsilcileri de davet etilgen. Oktyabr ayında ise chet el parlamentlerinin meslihatçılarının iştirakinen Kırım platformasının da bir samiti keçirilmeli. Безумовно, питання деокупації Криму, як і деокупації інших територій України, зараз має бути на порядку денному усіх лідерів. Тому запрошено не лише чинних учасників Кримської платформи. Нагадаю, на сьогоднішній день ми маємо 48 учасників Кримської платформи, а й представників держав Азії, Латинської Америки і Африки. І на сьогоднішній день українська сторона активно працює над тим, щоб якомога більша кількість лідерів взяли участь у форматі онлайн-саміту лідерів Кримської платформи 23 серпня. Keçken sene Kırım platformasının samiti Kiyev'de sentyabrının 23'inde keçirilgen edi. Onun işinde 47 devlet temsilcisi ve halkara teşkilat vekilleri iştirak etip, Rusya işgalci devlet olganını belgilegen umumi deklarasiya kabul etken ediler. Bunun beraber bu vesikada Ukrayna teritoriyalarının işgali toxtatılması ve Kırım Yarımadası Ukrayna hakimiyetinin nezaretine kaytarılması için nasıl hareketler yapılmak gerek olganını kaydetken ediler. Ukrayna Təhlükəsizlik Xizməti Çerkasov eləyəti. Ruslar tarafından işgal etilse işgalcilerinin işbirlik yapacak olgan Ukrayna vatandaşını tuttu. O şimdi halk deputatının yardımcısı olup çalışa eken. Söz Aleksandr Zamyraylı hakkında keti. O hem Ukraynaga karşı Rusiya tecavüzünü aklaydı hem de Çerkasov eləyəti. Ruslar tarafından işgal etilse anda yol başçılık etmeye hazırlanaydı. Ukrayna meyilcileri düşmanğa karşılık göstergen son Zamyraylı atta çetelge kaçıp Amerika Birleşken Devletlerine ketmege istedi. Fakat mahsus hizmetçiler onu tutup sınırdan geçirmegen. Zamyraylı şehir şurasında OPZJ fraksiyasının yol başçısıydı ve sesiyalar geçirilgeni vakit Ukrayn tilinde laf etmekten vazgeçeydi. Із однією з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Зокрема, серед власного оточення вони стверджували, що війна, розв'язана РФ в Україні, це виключно внутрішній громадянський конфлікт. Заперечував нанесення авіаударів РФ по мирних містах, в тому числі і по Черкасах. Заперечували вчинення жорстких злочинів військовими РФ, а також поширювали фейки, що до них причетні ЗСУ. Крім того, обурювалися обміну українських військовополонених, зокрема спецзагону «Азов». Також фігуранти вважали недоцільним спротив агресору, чекали на окупацію міста і засуджували діяльність військово-політичного керівництва України.